Tala fal nei tu la al whaapoponga tala lau le tio Polynesia. Wa ngā whaingele utos, ma le whaamawina o swafa mo ilato wa le stala, mo le whaatawina o siea a le Samoa Airways. O filifili mwhaamau ni alo i kapeneta le official whaaptunga tupe whaafenga luenga o mawainga tausia Samoa le utos. E avea ma kampania le stala itanga tanu o tato tnu. O lo yelno no ta inga fia whaatausia al kampani wa lele. A Samoa leo loo fe whaatawa inei i lalo o le ngole Samoa Airways. O le fofuanga ua mawai le awanoa mo tangata Samoa e ngawaa i le pule aina le lei. O le Samoa Airways le lumana e ala le whainga ua whaatulanga le lei ma manino o le awha afoe le utos. Whainga e whaatino ai tupe e teo whaafai luenga. O le whaatautaia e le utos le lestala ino le tunuu. O e wanga waa mai o lo fia awai le fofuanga mo le whaatawino Ciel Samoa Airways. O ila tau o lo fia awai mai i le awanoa e tatau ona tatala se teo ngā tupe masani le utos. O le ayai le stala whaapitoa e whaafoe. E le utos e whaamawina i se le ni uma e maua mai e patino lava mo le nei whaamoe moe. A o le taime whaamautu ai e le Samoa Airways le tu ina mai o ana sea. O se le ni uma o le stala o le awha se atu i se vaenga whaapitoa mo tupe whaafai ngā le Samoa Airways mo na o e umia sia i le company valele. O le vaenga tupe au pito i mawalalo e mwhai o na amatai o le 5 se lau TALA Samoa. Tūlanga le whaafai ngā ina o tupe le nei vai taimi a o tā lia le whaamai aina o tā penanga. O ta oto ai le whalemaliu le tupuatam se mea ole le tino o le li leo sa tini le sunga e vile paulo e kuini. O le maliu le li leo e le oilo tonu le mafu anga peitai. Na sa ili ile sami mai le aso lua na te nei e wha ato a maua i le afiafio le aso na so oai le aso lulu aso whao februari. O leo lava ma le vaenga o whala lava wha fuase i le fesa na toe sa ilia ma mawane ai mai le ngātai whalo le itu atu i mātui sifo. Whaitau maila mai le taulanga wa aia pia. I le whamtalanga mai le tasi o leo si ni ale matanga luenga. E to lua li leo na o le wa whaola la ititia leo e whaataitai le solua na te nei. Ai ua whai lava si mau ese atu ma le taulanga wa aia pia, peitai. Na whatia lo lātou waa masawa ne ngā uta le toa lua. Ai alua i le po atua o le asolua o le iloa le isile sunga e vile paulo e kweni. Ma whaato ama wane ai, ua whaasolo i le fiafio le solulu, lea na soso o ai. O le leo sa tini wa tu samal sfutau sanga talu o na ngalue. E tupu nei le whaale tonu o lo ngalue le vaenga o le va leo ngā tai whale le nā whanua. O le vale o leo ngā tai whale a Samoa le nā whanua lo o taula i le taulanga waa la tāne i le awala so o i lungo le vaitawhe vai singano i e pia. Ua whaitau vai aso talu o nono noa i ona taula i le alititai. Talu mai le taimina whaale tonu ai se vaenga o lo na tāpili i le mātina taluai. Na tā uele li komsino leo le taimina i le whiungali a taua Samuel Uafamsanga ina o tātou fsilingia. O le tala le insinia. O le waa wa uma o na toe whaale leia le whaale tonu. Ai o le toe maua mai o le tino mali o le li leo le na sa ilia i le sami. I le umane o le po atoa ma le tae au o sa ili. O whaia i aisu e suenga. I le mafua anga o le whaale tonu malona so tanga i le maliu whaafua se iai. O le sunga e vile paulo e kweni. Moli e tuai wha mawhanwhananga wha maisenga i a inga mawo. Ai o le whaletua ma le nofualo. Inisio talela ta 5 li imtamai ta italavou no mai whaatasi o tō tino le SVSG Youth Empowerment Program e whaalawi lola na polkalame FOU o le Going Together for Youth Creativity and Wellbeing. O stasi le o sao le tō manga mo e popo ngā tia o le au mai whaatasi o talavou e whaatino polkalame whaasauni ila asanga o le olanga. E o atuai ina avea fo ila tau matangata mātutua ai oni tai. O le aungol polkalame lea o le whaalawi loa, mamala malama i awala e mālolo ina i le mawhauwhau mapuipuia mai sāwanga. O le whaatasinga lea na whaia le portfono, o le whaletali mālo le millennia, ma whaatupe le UNESCO and 17. Malato whaatino ai whaataltal noanga, whaataitainga e so tanga ianga i whanua ma solo atua i lava e avea mataitai. O le isi sao le polkalame lea, o le whaapoto i awala e whaatala noa mataitai o nu. Ai o le sao whanga atu i fisosoani mo le manuia o lato sio manga. Ai maise
o i tūtau le mawhauwhau, puipuia mai sa wanga, whaatupulia o ngā lulu e whaatasi, whaiwhai mea whaatasi, saonga le mūlau tele whaasoai, i mata upu o lawalunga mai lea taimi i lea taimi, e pe ona tau la mua e le SVSG e whalawilo a wala e puipui ai, mai sa wanga mawhisosoani tangata a fia i lo tātou tunuu. Ai o le tala i le tau mo o ngā Sami mga taifale o Samoa mo le so. Whaamawina talu mai le afa o le 5 i le tai awa na leila. O winga o le tau o au o savili o le vaito e lau mai mātui sa e wa fiai o ngā Sami o Samoa. Peitai o whaalea o ngā ina nei whautuanga malapata inga mo o ngā Sami o lo tātou tunuu. Ai mo le so, o savili o le vaito e lau, savili mai mātu lua 5 kilomita i le itu la. O ngalu e o atu i le lua te sima le 5 mita le mawalulunga. O ngalu mauma e o atu i le lua te sima le 5 mita le mawalulunga. Ma whaasolo atu ai lava i le whaai unga o le vaiasa mo le ngātai whale o Samoa. Ai o fōlinga wa aia o le tau whaalawa i tele mo lau whanua. Mo le asoe iei nai timu mai o no mamawhai vaenga mawalulunga. Whapea nai wila ma whai tili taimi o le awauli. O savili e ono whaatautau i taimi e mamafa ai timunga. O a fianga e alia e mai, i le mamafa o timunga e pua oa, ma se e awala i no whanga mawalunga, ma e lolo vaia no whanga i tawhaala. E ono iai ele solo, whapea lolonga i vaitafe ma no whanga mawalalo. E whaatautau savili i taimi o timunga mamafa. Tala nā lau le tio Polynesia nei tula e manuieta ul mangol nei fo i stofi.